Yuɣal-d ugeffur, lḥemdullah, azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Yuɣal-d ugeffur, akka tettwalim ar deffir, ass-akini, donc, ad d-ters cwiya tasmuḍi, neɛya i lḥamu, neɛya i lḥamu, mačči kra, lḥemdullah, d ṛṛeḥma Ṛebbi, imi ad d-yuɣal akka, ad yili, ad ikemmel ugeffur akken, ncallah, kra lweqt, ad tṣubb surtout la température, u wid yebɣan diɣenni, d tagnit, ilaq ad profitin, ad ruḥen, surtout wid iḥemmlen tireɣla, c'est l'occasion, c'est l'occasion ad rzun, ad kksen tireɣla, xaṭer imar ad d-yewwet ugeffur akka, lweqt akini, tireɣla, ad d-alint tireɣla i tamiwin yemxalafen, surtout ma iɛeṭṭel ciṭuḥ, i tamiwin ɛlayen, anda kessen yemdanen, donc, zemren ad rzun ar dinna, bac ad d-tuqem, ad d-alint tireɣla. Mais déjà, ad d-teḥyu ddunit merra, ad d-teḥyu ccejra, voilà, donc, tessaweḍ tmeddit akkin n wass 8 cutamber 2024, di temdint n Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, donc, tameddit akkin, ɣef 3:30 akkenni i d-teffeɣ ttṣawra akkinni i d-tettwalim. Tewwet-d déjà, yewwet-d déjà ugeffur ṣṣbeḥ zik, akka d-tettwalim ttṣawra akkinni nniḍen i d-neṭṭef deg yiḍ, ad d-alint ciṭuḥ, surfet-iyi dqiqa, ad d-alint, ad d-tbin, voilà. Yewwet ugeffur ɣef lwin 3 n ṣṣbeḥ i d-neṭṭef ttṣawra akkinni. D'ailleurs, yessaki-yaɣ-id ugeffur-agi mi yekkat deg yiḍ. Vraiment, c'est une belle musique iwumi nesla deg yiḍ, imi yekkat ugeffur, umbeɛd tetbeɛ-itt-id ciṭuḥ tasmuḍi, mais juste après, akken yeḥma lḥal aṭas, tetbeɛ-itt-id l'humidité. Had l'humidité, mais quand même, tebda tettṣubbu-d, ttṣubbunt-d, voilà, ticcar n lḥamu, akka d-tettwalim, dakini, yettili-d, yella-d lebraq, yella-d rrɛud deg yigenni, rrɛud d waḍu ttsuḍun akken i s-yenna Crif Xeddam i taɣect-nni mechuren s waṭas. Donc, takini d ttṣawer n tṣebḥit ɣef 3 n ṣṣbeḥ, yewwet vraiment ugeffur, yewwet mliḥ. Daki Tizi Wezzu, ur ẓriɣ ara anda nniḍen, mais dakini yewwet, yewwet mačči d kra. D'ailleurs, ansi ad nsel i ṣṣut-is, ad nsel. Mačči d lmuziga lɛali. D lmuziga lɛali. Wala ma amek i d-ɣennin, yewwet, ncedha, ncedha ageffur, ɛla kulli ḥal. Ncedha-t acḥal ayakini, lḥamu, la climatisation, nɛac s la climatisation. Yefka-d Rebbi ttawil la climatisation, ɛla kulli ḥal. Dayen, d ṛṛeḥma Rebbi diɣen. Voilà. D acu llan wid ur sɛan ara. Azul, azul. Donc, tameddit-agi, takini, ttṣawra-agi n tmeddit i d-ṭṭfeɣ, dakini, tura akkagi yekkat ugeffur. Tura akkagi i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, sennig-s i Rǧawna, twalam Rǧawna iɣumm-itt wagu. Nniɣ-awen mi ara yili wagu akkin, surtout tiɣaltin timeqqranin anda kessen lmal, surtout lmal ameẓyan, ttalint-d tireɣla, tireɣla akken qqaren, c'est la viande du pauvre, d aksum uẓawali. Lɛali-tent, sseɛd-is uẓawali, mi ara d-yawi tireɣla, d lɛali-tent, lbenna-nsent xir n weksum. Voilà, donc, d tagi ttṣawar, nniɣ-as ad wen-tent-id-awiɣ akka i lweqt akini, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, attan d 4:13 dqayeq. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Ttqellibeɣ kan ad d-ssaliɣ l'Info Express-nni. Ha-t-a daki yuli-d. Tanemmirt-nwen, ar tufat.